Maar ja, dat is klein. Ja, dat past wel. Zeker? Dat is wel echt zo. Ja, dat van de auto naar die.